hai dorong langsung go ane o channel lo ke gedeng mas halia gulo hai kini kasih video kasih kah ini video ke rusap meng gospel rusap meng nai kajuni rusap meng pela jo nang mane oga nang pela ki interest mung jago khana tuk jago ta awni bago nang video kasih khanya ini wan chugo ini aya tini ke sora makha oga ni mung ke ani kupai ani slai bai oga nang tawo rasap nai ani kupai ani slai bai kai to no lo mang tong na sa pu mo ko lam ko lo ko ang le ru sa mang tong na ani kupai ani slai bai kai to no lo mang tong na beri senam zang manai ro busuk se nai thong manai ni panthor mai ko ro bai busuk se ma chang manai ni beri senam zang manai ro busuk se nai thong manai ni panthor mai ko ro bai sang sa nai thong manai ni ani kupai ani slai bai kai to no lo mang kong nai sa pu mo pong lam ko lo ko ang le ru sa mang kong nai ha su ko lo ro bai nai tong ma ba ra nai di tươi ma tươi slang ro bai sang sa nai tong ma nai di ani kupai ani slai bai kai to no lo mang tong nai sa pu ho pu lam ko lo ko ang le ru sa mang tong nai al sal atu kri ro bai sang sa nai tong ma nai di kumbar tok sa ma bai o hale mo chak manai ni tal sa atu ki ro bai sang sa nai tong ma nai ni kumbar tok sa ma bai o hale mo chak manai ni ani kupai ani slai bai kai to no lo mang tong nai sa pu ho pu lam ko lo ko ang le ru sa mang tong nai ang le ru sa mang tong nai hambai ani organ tini ni norok bahai ngajakan norok please comment khai sanata pogdi norok comment khai di tebo video kaham kaham nuk nai norok o video share khai di jema chak share khai di Ningke
Naroni bagai haino rusamung hai kebar musamung ro ti phai tongo katuni lobla nyai tau to Christmas sampai phai ka haini bagai Christmas ni dance rock narom nui manai tebo rusamung nui manai so hambai belai belai hambai thank for watching for video